Langa. Uyazi uba bendingomnye umntu ngekudala ndikuqukile le behavior yakho ndakukhupha phandle uphinde lapho usuka khona. Because ndithetha into eyi-one nawe every day andiyazi uba ufuna ndithethe kanjani nawe. Iyandikuqula le nto yakho, uyandihlukumeza kwam. Kunzima uklina, jonga kunjani apha phantsi kwerumu yakho. Jonga ibhedi njani, umntana uleli kanjani kuwe mqolo. Akho nto ikhathaleleyo. Uba ucofa le fowuni yakho ungqinqilityile ugqibile. Iyandistress into yakho ndixelele cause awufuni uva. Andiyazi into enzima ukuba mawuthethe nento ityayo ndizawukwazi uba mandikuncede. Ndiza kunceda kanjani xa ungathethi? Because awuthethi uthule. Uthule, ufikile apha awuthethi. And then utshintshile ngoku awunguye laa mntana ufike unguye apha. Andiyazi uba ufuna mandithini. Ayo behavior yomntana oyintombazana le uyenzayo. Uyaliyo ngoku ndisathetha lapha. Ngeke apha nje sisispray. Sinawuba kude tu, suppose uba silapha. Langa! Kutheni ungasabeli langa kodwa ndiyabiza? Yinto lenzima usabela xa ndikhwaza langa. Ndithetha nawe into lenzima usabela. Yakhe, hangumhlola lo. Khange usibone ispray sami senhloko? Khange usibone. Uyaxoka. Jama ndiyaxoka. Akuqala ulahleka into yami apha endlini. Ndiphinde ndiyifumane apha kuwo. Uyasazi esi spray thetha inyani. Thetha inyani mntandini ngondisathetha kakuhle. Thetha inyani because ndiyasifuna esaa spray ndifuna usebenzisa. Spray sakho. Siphi xa singekho kuwe? Ndithetha nawe langa kwaphakama. Yelanga, ndizoba late emsebenzini khawuze nganto ebendithenze. Ufuna ntoni sisi? Yintoni ufuna yona? Awunamyeni, ucima phasi bakuthini ungenamyeni? Ngendlela ophatha ngayo abantu abaphathi kakuhle abantu 2 months still lapha nikaboni nendoda ongena yapha emnyango. Noni indoda yakho yakushiya, yakushela into ezizenzayo. Awubaphathi kakuhle abantu. Minqweno wasweleka esenenyanga, esemncinci umntanakho. Awunalo nesizo lalona. Lahlala khotha uyibeke phayana because awuphindi ube namntana. Sugcina into ongazi uphinde ufake emntu kuyo. Yilahle because awuphindi ube namntana. Ogqirha nonesi into ababaxeleleyo nababeyazi baxelele uThixo nje bekwenzele into uyiyo ungazi uphinde ube namntana. Yenza amasibongo uba ukwazi uphatha abantu kakuhle. And ke kufayo information likamva lo wami umntana ngowe-rape. Samntana sihamba kwalapha kwakho. Ndicela ningahambi torho, ndiyacela. Ndizawuba ngulo mama ufuna uba ndikwenza uba ngumama wakho ke, ndiyacela. Awuyini ilanga, ndiyacela torho. Senizokwazi into ungahambi nanga. Ndicela ucingele umntana uzawuyaphi, kuyanetha phandle. Koba shushu kaloku ngoba beshushu. Khawucingele ulikamva ke nihlale, ndiyacela. Ndicela uxola soze ndiphinde ndithethe rongo nawe. Ndiyakuthembisa soze. Ndicela ungahambi, ndiyacela. Ndiyacela langa. Okay jonga, ndiza kuthengela le laptop ngokufunile ke. Ndiyacela.
Ndizakuthengela i-iPhone ke, ndizawuthengela iiteki ze-Nike, ndizakuthengela yonke into oyifunayo, ndiyanicela. Uyabona zonke izinto ezilapha zezi zinto ozithengele zona ndizishiya apha. Ndandizithenga ngentliziyo yam la ngezi zinto kuba ndinenjongo ngayo. Ndiyakucela torho, please ndiyakucela, make it up to you. I promise ndizoba ngulo mntu ufuna ndibe nguwe. Yini langa, ndiyakucela torho. Kutheni nale nto na? Yes, siyabona ke. Uyazi ndisebenza ngayo le bhayisikili, ndiyangaya emsebenzini ngoku ndokhwela ntoni? Uyazi andinayo nemali. Okay, ngifuna ujima. Kodwa mna ngilungi nje ngijima. Kanye lokusho ibhayisikili ethena le. Jesus. No, kafana lamanzi. Awazi usebenza. Ayisebenzi le bhayisikili. Ndiyazi ngokuthi ntoni umsebenzini. La. Yabo phaya esikhathini. Khawuhambe ngikopela imali mani, undithengele ibhiyazi bembini. Lasi uze yahenqelamba. Yabo. Aleka langa. Uyatshona malanga. Angiqondi ukuthi utshwala bonceda kodwa. Yabo ngantoni langa? Ayazi indoda iselekala okanye ngake ndiselekala nabelanga ungayazi khabaleke mina intoni yabo bese ubuya ngoku. Okay, aleka nontombi. utsandile. La Enkosi ngento nenzele yona. Enkosi ngoba ukwazi ukunifaka kwakho. Like after yonke into esendiyenzileyo, yonke into eseyenzekile, and andikublame ngoba waye wangixutha kwakho. Ndiblame umamama. nontombi. Mandibulele mani. Lamazwi watshoyo ayandivuyisa kakhulu. Cicile uba nam ndingumuntu okwaziyo ukolula isandla ndincede. Kodwa ke into ekubalulekileyo silapha ngoku. Esasemva masishiya semva sisho uba siyapha ngempilo. Yabo. So amkelekile. Ngahlala until it be right usifumanele nawe indawo yohlala. Izandla zishushe. Nkosi. Awukhuleli langa. Angidali. Ebengasiphetha kakuhle like akakwazi uphilisana nabantu, akwazi uhlala nabantu. I remember ebethawula ikamva. Ndakhathazeka nyhani ngoba ikamva ngumntana. Andimbethi nam because ndiyazi uba usemncinci. So akakwazi ukubhuli, akakwazi ubaphatha shema abantu. Ongumntu lo ungakhathaliyo, ebendilambisa kwa umntana lona ebevesikalambe. Ubona uba ndisenalo nethemba kwamna nje ingaske andazi bingaske ndizithini, but ingaske ndingaphili nje emhlabeni xa kuphile kulo njeni. Kwamna besilamba nje bensityeka yi-1 ngemini, umntana akanakhiva, akanabisa, akanapapa. Ndingama noba ndizamthini umntanam baloku kwamna ndityi. So kubekisela phi kuye xa kulamba mna, kubekisela phi emntaneni lo ungenakwanto yotya. Ndizamthini mna, andinamali, andiphangeli, akho kwanto endinayo nje, akho kwamntu uprovidayo. Kwaye yena uyasilambisa but usenza ngathi usikhathalele kodwa yazazi uba kasikhathalela. Ubhulisha umntanam, ubhulisha nam, but at the same time xa ndifuna uhamba uyandicenga uba mandihlale njani. Sisi unestress? Bamba mani sukoyika uthi nje phela yonke loo nto yakho. Nami ngibusela qala uthi nje kancinci. Nawe nje ma nothoko nawe nje
ndizwe ukuthi phele yonke le nto ngoba ndabona ingqondo yakhe sebhanka ndithengiselayo. Yabo, ithi nje yabona. Phela suba yikho ithi nje yini yakho le phela yaba yabongo shike kancane ithi nje ingathi usisela amanzi. Yabo, hayi senza kanjani? Cha. Yabo xa isijab, hayi ke, ihla. Xa isehla ingxaki ziyehla, yabo. Lusathini ngayi? Yela. Kamva? Kamva? Ndeza mntanami yini?